Пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ пуҫару тума ӑнтӑлакан ӑсталӑхӗпе хастарлӑхне палӑртма шӑпах ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурс пулӑшать. Унӑн тӗллевӗ патшалӑх ертӳлӗхӗн ӗҫне лайӑхлатасси, социаллӑ пурнӑҫпа экономика, общество, политика тытӑмне пуҫаруллӑ ҫынсене явӑҫтарасси. Кӑҫалхи конкурсра та тӗрлӗ предприятинче ертӳҫӗ тивӗҫне виҫӗ ҫулран кая мар тӑрӑшнӑ ӗҫченсем тупӑшрӗҫ. Ҫакӑ унта хутшӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурс пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ, пуҫару тума ӑнтӑлакансен ӑсталӑхӗпе хастарлӑхне палӑртма пулӑшать. Чӑваш Енре вӑл 2020-мӗш ҫултанпа иртет. Ку таранччен унта пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал тупӑшӑва 178 ҫынран заявка ҫитнӗ. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хураҫҫӗ: услам, культура, наука тата ытти те. Ҫӑраллӑ ертӳҫӗ куҫӑмсӑр майпа ӑмӑртӑва хутшӑнсан вӗсенчен 90-шӗ ҫурма финала тухнине палӑртнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян республика умӗнче ҫӗнӗ тӗллевсем пулнине, вӗсене пурнӑҫлама вара пултаруллӑ та ӑста ҫынсем кирлине каларӗ. Конкурса хутшӑнса эсир ҫӗнӗлӗхе пӗлес тесе тӑрӑшнине, пур ҫӗре те ӗлкӗрнине, пурнӑҫ таппипе пӗр тан утнине кӑтартса паратӑр, терӗ Олег Алексеевич. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫавӑн пекех ку конкурс хӑйне майлӑ тупӑшу пулнине, унӑн пӗтӗмлетӗвӗ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Республикин ертӳлӗх ушкӑнне кӗртнине каларӗ. Паллах, ӑста ертӳҫӗсен черетлӗ тӗл пулӑвӗнче ушкӑнсен проекчӗсене те пахаларӗҫ. Тӗрлӗ мастер-класс, тренинг йӗркелени те ӗҫре самай пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.